Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсеренех иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр лапамӗсенче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче клеткесене ҫирӗплетме те май пур. Сӑмах май, паянхи кун Чӑваш Енре 4000 яхӑн спорт лапамӗ ӗҫлет. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне Раҫҫейӗпех наци кросӗ пулать. Ҫак мероприятие те, спортсменсене те, сывлӑха ҫирӗплетессишӗн чупакансене те чӗнеҫҫӗ. Халиччен спортпа кӑсӑкланманнисем те ҫак кунра ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама пултараҫҫӗ. Унта ҫӗнтерни мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлани пӗлтерӗшлӗ. Старт Шупашкарта та, районсенче те 12 сехетре пулӗ.